Литературехь тахана бакъдолуш къахьоьгуш дуккха нах бу. ТӀаьххьара хаамца кху шарахь 30 книга араяьлла нохчийн маттахь, яздархой нохчийн поэзехь, прозехь. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀара тӀемаш болчу хенахь вай книга арахийца йиш йолуш дацара. Совет Ӏедал долчу хенахь пхи-ялх шаран план хилар хӀоттийна, шарахь нохчий, гӀалгӀай кхоъ-йиъ книжка хилар, кисина йоьллина дӀаяхьа хьалбе цхьа йоцуш ду кегий цхьа поэзи гуларш я, тӀаккха прозехь ерг жима йоккха хилар. Тахана оцу тӀехь боккха аьтто баьлла кегийнаш цхьаьна, хӀинца яздархойн союз юкъабаьхкина болу декъашхой цхьаьна шайн гуларш арайевлла. ТӀаккха хьалха 40 шаре ваьлла, 50 шаре ваьлла стаг къона яздархо олуш, и цӀе ду хьуна, и штамп тӀера ца йолуш, и книга ара ца йолуш, къона къанвора-кх. Бакъду, ма луъу дац дерриге а, ма луъу дац бохург ду. Яздархочунна ша яздина книга Ӏилла ца лаьа-кх. Яздархочунна ша яздина книга сиха араяьлла, нахе дӀакхача лаьа. И наха еша лаьа, нахана йовза лаьа. ТӀаккха, хӀунда аьлча, цуьнан дуьхьа бен язъеш ма яц и, нахе ешийтар дуьхьа бен. И Ӏуьллуш хилча, и ара хоьцуш ца хилча, тӀаккха юха керла книга яз ца ло цуьнга, и соьга дукха язлора, тӀаккха и хало лайна вацара со хӀетахь. ТӀаккха юха и заманций догӀуш хиллера и хӀума, шерашций бен гучудолуш ца хиллера и ахь зийнарг, хьуна дахарехь тӀеӀоттаделларг, хало, аьтто, тӀаккха халахетар, хазахетар, тӀаккха Ӏедал ямартло, тӀаккха нехан тешнабехк, хьуна дика ву моьттинарг вочу агӀор вевзина. ТӀаккха и хӀуманаш дерриге дагана хала ма дай уьш ла. ТӀаккха хьуна хьайн доттагӀа ву моьттинчо кӀел ког тесна карийча, я балха тӀехь хилийла, я некъахь хилийла, я кхоллараллехь хилийла. Тахана цхьана яздархочун пайда хуьлуш яц нохчийн маттахь. А пайда хила безаш ма яра и, цо къахьоьгуш, де-буьйса ца лоруш, мукъа хан ца лоруш догӀуна. Кхидолу хӀума Ӏадда а дитина, ша кхечу некъа ваьлча, наха санна бизнес лелийча, я наха санна догӀуна карьера я араваьлча, шен кхиам хир боллушехь, шен оцунна ша охьа а воллушехь, шена Дала ницкъ беллашехь, шена Дала хьуьнар деллашехь, хьекъал, кхетам беллашехь, и Ӏадда а дитина, и агӀо Ӏадда а йитина, хӀокхахь, хӀо декъехь пайда бер бу соьх халкъан, махкан аьлла, книга язъян охьахиъна ма ву яздархо. Ӏилманча Ӏилман болх бан охьахиъна ву. Ткъа эцу тӀехь оцу стеган аьтто бан ца хаьа вайна, цуьнан гӀуллакх дӀадахийта ца хаьа вайна, мелхо дуьхьалонаш, дуьхьалонаш. Со хеттал хилчхьана, суна Нохчийн республикехь, хьалха Нохч-ГӀалгӀай республика йолуш, совет Ӏедал долуш, и доьхчий, таханлера дийнахь дуьхьало бен хӀумма а гина дац-кх вай махкахь. ТӀаккха вай жима къам ду эр ду, вайх хӀун пайда бер бу эр ду. Вай санна кегий къаьмнаш долуш, Европехь дуккха пачхьалкхаш ю, шайн яздархой догӀуна, мелхо цаьрга язъяйта гӀерташ, церан аьтто бан гӀерташ, церан догӀуна, церан хьекъал да ца дайта. ХӀунда аьлча и стаг дӀаваьлчхьана, цо 50 шарахь, 70 шарахь, Дала цунна мел делларг, цо мел гулдинарг довш ма дай и. Ткъа и дийна а волуш пайда оьцуш бац-кх вай таханлера дийнахь.